Indian aru Myanmar border te thaka Pangsau Pass te Myanmar side te Tangsa Naga manu thakia aru Hornbill TV pra aji itu jaga te punchise aru jai kena Lake of No Return koi kena thaka bi explore kurise. Ahibi Deep Saikia logote report sabo. Most of the time mokhan Nagaland te thaki kene India aru Myanmar laga boundary mokhan dikhai thake. Aji moi Hornbill TV team ekta eneka jaga te pahunchise, kote apuni khan ke Indian history nohole bi world history laga ekta eneka part logote introduce kurai dibo Hornbill TV la viewers khan ke, kote mokhan India Myanmar laga khali political boundary nohoi kene world history laga ekta part kuntu mokhan jani thake, Lake of No Return. Yes, moi etia present ase, Hornbill TV team pura present ase. Lake of No Return koa laga kuntu part Myanmar laga mati te, aru moi laga piche te kuntu apuni khan ghor khan dikhi ase, etu tu Pangsau Pass, one of the most popular and most renowned place mokhan kobo pare, kuntu India Myanmar laga border te ase. Aru Hornbill TV team aji Pangsau Pass te pahunchi kene apuni khan ke India Myanmar laga political boundary dikhabole ekbar try kuri ase. But ekta kotha moi yate elaborate kuri dibo, ami khan India Myanmar border te ketia bi alag difference ekta eku nidekhe jot jaile bi. It's just an political boundary because most of the Nagas are still living in Burma, kuntu Myanmar te etia bi thaki ase, aru besi bhag manu mokhan Naga tribes ase. Hoi, Arunachal laga side te Arunachal laga bi alag tribes khan ase, but most of the jaga te Naga inhabited area ase. To if we talk about the Lake of Return, why it is called Lake of Return, itu la upor te moi aji ekta visuals first dekhai lobo. Itu visuals tu apni khan ke dekha tu ekta moi zoom kuri kena video journalist ke dekhabole kobo, ekta lake, kuntu lake te manu jaile ketia bi return nohoi koi kena ekta kahavat ase, nohole bi ekta story mokhan huni ase bishi din pora. 1943 pora 1945 bhitor te kuntu World War hoi thakise, itu time te kotha koa hisab te itu jaga te ekta bi soldier jai kene return ahibole napari kene thaka laga ekta atmosphere thakise koise. Aru yate mokhan jana hisab te mokhan Indian history laga bi Hinduism follow kuri thaka manu khan bi janibo, Mahabharat laga bi bishi bhag yate mokhan koi thaka nisina, bishi bhag manu logote etu information bi thakibo pare, but for the largest viewers karne, largest mokhan laga North Eastern public karne koi ase, yate bishi bhag Indian history laga kotha bi yate ase. Bishi bhag manu logote mokhan etu hunise aru bishi bhag kitab te bi eneka written history bi ase koi kene mokhan jane. To itu jaga tu khali not only Indian history lagai nohoi, itu world history laga bi ekta part ase mokhan kobo pare. Yate pora 2.5 kilometer bhitor te jai kena Tangsa Naga laga bosti, inhabited bosti khan ase koi kena janise. Aru itu rasta tu thik itu video journalist pora dekhai thaka tu itu Tangsa Naga bosti 2.5 kilometer jaile pabo koi kene mokhan jani paise. To aji laga date te ahi kene India Myanmar border te mokhan ekta alag difference dikhibo napaile bi apuni khan ke ekta aji unique jaga mokhan dikhai ase. Koto world history nohole bi Indian history te bishi bhag kitab laga page te hobi itu jaga laga bishi important ase. This place called Lake of Return, aru kuntu Lake te Indian history laga bi hobi, nohoile bi world history laga ekta dangor page, nohoile bi dangor ekta connection ase. Aru etu jaga ase Pangsau Pass laga thik par kuri kena Burma laga mati te, aru Burma laga ki state nohoile bi ki jaga ase koile Kachin koi kena ekta jaga ase, etu jani paise. Aru moikhan kuntu range te ase, etu toh Patkai Mountain ase. Aru Patkai Mountain laga kotha toh moikhan Naga history te bi bishi bhag jaga te etu manu khan bi huni thakibo, porha manu khan bi porhi kena thakibo. But aji Hornbill TV la motive tu ki ase koile, India Myanmar bishi bhag dekhaise border, moikhan Nagaland te Noklak, Mon district, nohoile bi Kiphire, Meluri, bishi bhag jaga te Indian country logote Myanmar border share kore. Yate ekta alag difference moikhan pa tu etu no lake of return kuntu ase koi kena ekta jaga ase, kote pora in soldiers khan World War time te jaise koile bi manu khan tate pora mori kene he ahibole ulai, jinda nahe koi kene ekta manu laga kotha. Aru bishi ekta jaga, kuntu jaga tu etia bi Indian history nohoile bi world history te ekta dangor contribution rakhi ase. To aji kuntu jaga te pahunchise, kunuba kunuba time te he etu jaga khula thake. Aru Pangsau Pass festival tu etu jaga te hoi, kuntu jaga te yate India laga trade aru Myanmar laga trade, export import khan hoi, aru bishi bhag Burmese dukan aji moikhan dikhi paise. Aru moi ekbar olop video journalist ke ahi kene kobo, etia bi Burma laga bishi bhag manu ahi kene India pora exchange kuri ase. Moi video journalist ke zoom kuri kene dekhabole kobo, kuntu jaga te etia Welcome to India moikhan dikhi ase. Tate Indian manu khan ahi kene bazaar khan dekhai ase, aru bazaar khan kuri ase, nohoile bi exchange, takhan bi saman exchange kuri ase. Aru yate Indian government laga ekta strict rules and regulation ase koa tu, utu pillar pora age te moikhan jaba naparibo. Aru Burmese manu khan keneka traditional exchange korai nohoi kene economical exchange kore, etu laga moikhan apni khan ke dekhai ase. Economical exchange tu eneka moikhan establish kuri kene apni khan ke dekhabole pari ase. Eneka dukan laga saman Burma side te India pora eneka pathai kene thaka ekta picture. Aru moi video journalist ke ekbar surrounding visuals tu dekhai kene apni khan ke ekta moi yate pora kobo paribo hoi, India Myanmar duita alag alag country ase, but most of the time jeneka moikhan dikhi thake India Myanmar laga manu laga similarities, tate bishi bhag Naga inhabitant area ase aru Naga manu thake laga jaga ase. Aru etu Pangsau Pass kuntu ekta Patkai range te ase, aru ifale moikhan ja tu Burma ase, Kachin ase koi kene moikhan jani paise. Aru no lake of return, etu jaga no lake of return kile hoi, etu kobole ja karne apni khan ke etu video dekhai ase. Aru 1943 pora 45 bhitor te World War hua time te etu jaga te soldier manu pahunchi kene ghura bole napare koi kene no lake of return eneka ekta title di kene ase. Aru etu Burma laga rasta ase. To this way Hornbill TV apni khan ke ahi kene aji Pangsau Pass laga etu jaga pora market hub plus festival view aru keneka traditional exchange kora logote Burmese manu khan logote economics exchange hoi ase, etu dekhabole try kuri ase. Thank you for watching Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Pangsau Pass. Gauri bhal pra kinika dangor hoi janibole mon ase? Gauri karne Spunky koi kena dana introduce kuri ase. Kuntu bhal pra sai kena gauri ke nutrition di kena dangor banabole nimite ola laga ase. Etu toh Messrs DD Poultry, Khatkhati, Karbi Anglong, Assam, kuntu check gate osor te ase, tate pai jabo.